دیشب آخر وقت بود که بچه‌ها از طریق یه مسیج فرستادن که ما اعتصاب غذامون رو شکوندیم. Yes, last night the guys have sent me a message saying that we have stopped our hunger strike. خب ما قبل از این هم از بچه‌ها هم من هم همه بچه‌های دیگه ازشون درخواست کرده بودیم که اعتصاب غذاشون رو بشکنن، چون واقعا مخصوصا برای آرش بسیار خطرناک بود. Before this, myself and the other guys have asked them to stop the hunger strike because it was very risky already, and also especially for Arash, who was not in a very good, his health was not very good. ولی آرش خب تا پیروز ادامه داده بود، به خاطر اینکه همچنان امید داشت به اینکه شاید که بتونه با اعتصاب غذای طولانیش توجه سازمان ملل یا اتحادیه اروپا یا پلیس و دولت یونان رو جلب کنه. به پیروز نه؟ تا پریروز. But Arash, until yesterday, he wanted to continue his hunger strike until the end in order to bring some attention and from UNHCR and also from the Greek government. ولی خب بعد از 35 روز اعتصاب غذا، بعد از 35 روز گرسنگی و در واقع میشه گفت رو در روی با مرگ، بالاخره به این نتیجه رسید که دولت یونان و پلیس یونان و سازمان ملل هیچ ارزشی برای جان آدم‌ها قائل نیستن. But after 35 days going through the hunger strike, being face to face to death, he realized that neither the police or the Greek government or UNHCR will be able to get an outcome out of it. نه اینکه آرش و حسین خسته شده باشن از این مبارزه، از این It's not that the guys were tired of it. مستقیم انجام میدم. نه اینکه اینها اهدافشون و خواسته هاشون که آزادی و عدالت هست رو فراموش کرده باشن. Or it is not that they have forgotten about the freedom or what they were actually was the point of this hunger strike. تنها دلیلی که اینا اعتصاب غذاشون رو شکوندن به نظر من فقط ناامیدی بود. The only reason why they have stopped with the hunger strike it was that they had no hopes anymore. ناامیدی از اینکه ناامیدی از پلیس و دولت یونان، the Greek government, سازمان ملل، even UNHCR, اتحادیه اروپا، the European Union, و البته مردم. and even the people. ببینید از روز اول من اعتصاب غذا رو شروع کردم به خاطر Look, since the first day I have started my hunger strike because به خاطر اینکه بخوام صدای پناهنده هایی باشم که داخل موریا حبس هستن. Because I wanted to be the voice of the people who are detained in Moria camp. صدای کسایی باشم که نمیتونن به هر دلیلی صدای خودشون به مردم یا به دنیا یا به دولت ها برسونن. To be the voice of the people who cannot bring their voices to other people or to the governments. و تا امروز هستم. And until today I am. و تا جایی که بتونم نفس داشته باشم ادامه خواهم داد به این حمایت. And until the time that I can breathe, I will continue my hunger strike. شاید برای خیلی‌ها سوال پیش بیاد که الان آرش برای چی همچنان می‌خواد ادامه بده؟ Maybe many people will ask why is Arash going to continue his hunger strike? در صورتی که اون 3 نفری که آرش بعد از اونها شروع به اعتصاب غذا کرده بود، یکیش آزاد شد، 2 نفر دیگه‌ش هم اعتصابش رو شکونده. They will ask themselves if the 3 guys who started the hunger strike, one of them has been released and the other 2 have stopped their hunger strike. ولی آیا واقعا بازی تموم شد؟ But is it true that the game is over? یعنی ما دیگه هیچ مشکلی Does نداریم؟ it mean that we don't have any problem anymore? یعنی دیگه پناهنده نیاز به این ندارن که صداشون باشه؟ Does it mean that the refugees, people seeking for asylum, their voices don't have to be heard? آیا من اگر امروز اعتصاب غذای خودم رو بشکنم، آیا باز هم رسانه‌ها توجهشون جلب خواهد شد به سمت موریا و پناهنده‌هایی که توی زندان هستن؟ Does it mean that if I stop my hunger strike, all the attention that this is bringing to the people which are in Moria and detained in jail?
will stop. که پلیس و دولت یونان و سازمان ملل نتونه هر کاری که میتونه با ما انجام بده و هر بی‌عدالتی که پسش بر بیاد بر ما روا بداره. So the police, the Greek government and also UNHCR don't do with us whatever they want without this being noticed and seen. بنابراین من ادامه میدم. Because of this I'm going to continue. هرچند برای خیلی شاید غیر منطقی باشه. Even for many people this will not make any sense. من از روز اول گفتم ادامه میدم به این اعتصاب غذا تا روزی که یا بچه‌ها رو آزاد میکنن یا اینکه کشته میشه. I said from the beginning that I will continue my hunger strike until the day the guys are free. و هنوز بچه آزاد نشدن. And the guys have not been set free yet. بچه‌ها شاید اعتصاب کنن ولی هنوز آزاد نشدن. The guys maybe have stopped the hunger strike, but they're not free yet. پس هنوز بازی ادامه داره. That means the game is still on. من تا روزی که بچه‌ها رو آزاد نکنن اینجا خواهم نشست و اعتصاب غذام ادامه خواهم. Until the guys, the other boys are not free, I will continue my hunger strike.